grau sha shana rai nga ai. Myit kahtep timung, yubak hkum mau myit. Nanhte myit naw kahtep u nga yang, jan hkum shalu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Kabu gara ai wa gaw bai hkum madu u ga, kadawn nga ai ni hpe garan jaw u ga, tinang a lata hte mai kaja ai shachyen let magam bungli galaw nga u ga. N se ai ga hkaw mi mung, nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara nga ai ni a matu akyu myit hkra, ra nga ai hte maren, shadaw shalat na matu, mai kaja ai wa sha a tsun nga mu. Hkingrang na hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe katsin shakap ai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. Myit kadun ai, singdawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatat n hkan ai amyu myu hte, n hkru n hkra ai yawng hte naw, nanhte hte san dang nga u ga, nanhte shada da, mai kaja ai, matsan dum ai myit madun mat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Yawng